ผู้ชายเยอรมันเนี่ยเขานั่งฉี่จริงดิ I like to sit down for peeing and I never understood why people would not do that. จริงหรือเปล่าที่เดทแรกของคนเยอรมันเนี่ยเป็นการเดิน Could be 10 kilometers. It's like a mini marathon ที่เยอรมันเนี่ยมีไอน์สไตน์เป็นไอดอลหรือเปล่า Einstein? อัลเบิร์ต Oh, Einstein. Einstein. ดื่มเบียร์เนี่ยที่บ้านดื่มได้ไหม ได้ครับ ดื่มที่สวนสาธารณะ ได้ครับ ดื่มที่ห้างสรรพสินค้าได้ครับ ได้หมดเลยได้หมดเลย ดื่มที่ถนน ได้ ดื่มเบียร์ใน ได้ รถไฟก็ได้ทำไมประตูที่เยอรมันเนี่ยมันหนักเหลือเกิน คนเยอรมันเนี่ยภูมิใจอะไรในชาติมากที่สุด คิดว่าทุกคนรู้แล้วที่เยอรมนีก่อนมี during the Second World War we have the Nazis. German people are not very proud of their own country even up until now. ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงวัฒนทีมเอพิโซดที่ 6 นะครับและประเทศวันนี้นะครับคือประเทศเยอรมนีคุยเรื่องเยอรมันก็ต้องคุยกับหนุ่มเยอรมันอ่ะแนะนำตัวนิดนึงได้ไหมครับ ชื่อทิมครับเป็นคนเยอรมันแต่จริงๆแล้วแม่ผมเป็นคนออสเตรียแต่เยอรมันออสเตรียเมืองกันผมอยู่ที่ไทย7 ปีแล้วครับ โอเคพูดไทยได้นะ แต่เราไม่ได้คุยกันภาษาไทยใช่ไหมวิดีโอนี้ ใช่mix ขอผสมนิดนึงนะเพราะว่าทีมก็พูดภาษาไทยได้แหละแต่ภาษาไทยคือ it's your fifth language right yeah ภาษาไทยยากที่สุด ยากที่สุดใช่ไหม ถ้าพูดภาษายุโรเปียนแล้วเรียนภาษายุโรเปียนอื่นง่ายมากแต่ภาษาไทยไม่เหมือน งั้นขอภาษาเยอรมันนิดนึงได้ไหมแนะนำตัวเอง Yeah, natürlich. You have to answer too in German, though, right? If I speak Thai, you no I cannot I wish can you say anything in German? Naturwissenschaft Why did you learn that? That is so random. โอเค question number one คนเยอรมันเนี่ยไม่ชอบเรื่องไร้สาระ is it true A little bit. German people like to be very straightforward, and we don't like losing time on like talking around something and instead of just addressing the topic immediately. So if you go to Germany and then you try to bring up the topic and you like kind of talk around it, they will get mad at some point and say like, what do you want? Just tell me, what do you want? What is it? really But if you just say like nonsense in general, I mean, German people can also be silly and like waste their time with something just for fun. We're not that serious all the time. but Thai people are always like that like you know I know, we yeah, are very I know. indirect อะเราไม่ได้แบบไปตรงๆนี่ get to the point I think Thai people try to not hurt the other person's feeling, but in German culture, it's kind of a sign of respect, and you don't want to waste the other person's time. guys I pick up the keyword นะ do not waste anyone's time in Yeah. Germany right ใช่ถูกต้อง Being on time is important. อ่า Besides from the Deutsche Bahn, do you hear about it? It's the only thing in Germany that is never on time, and people are very mad about it. Really? Since years, but no one fixes it. So yeah. wait how come you guys like being on I don't know. time ใช่ however the train never ไม่รู้ on ทำไม time จากที่รู้จักคนเยอรมันมานะครับโอ้โหคนเยอรมันนะค่อนข้างจะเครียดเคร่งขรึมแล้วก็แบบจริงจังมากอะสังเกตได้จากหน้าตานะเวลาคุยกับเพื่อนเยอรมันนะแบบเฮ้ยแต่มันไม่ make sense นะเหตุผลเป็นแบบนี้ตึกเขาแบบจริงจังในทุกๆเรื่องทุกๆอย่างตามนั้นเลยว่าคนเยอรมันเนี่ยไม่มีอารมณ์ขันเลย they don't have a sense of humor they don't make jokes is that true Compared to other countries, I would say yes. Hey, you're right, mate. Do you want to hear a joke? No. But only if you don't know the people very well. If you're like super close friends, then of course they're gonna joke around, same like in any other country. But at first, German people will be kind of called not, be more serious in general. here's the question okay that pops up in my mind what German jokes are like German jokes probably can also be a little bit mean. If I know we're gonna have a shooting, and then I'm gonna say like, you're gonna wear these pants, really? They didn't have it in your size, or something like that. You know? That's so mean It is. Maybe that's just my humor. I'm not sure if all the German people are like that, but I love stuff like that. แล้วทีโมนรู้ไหมว่าไทยโจ๊กเป็นยังไง I think I remember one. I think a cab driver told me one time he made from. I'm not sure if I'm saying this correct. He said "Japti kup" instead of "Jupti kap." yes that's จูบดีครับ Yeah. and that's kiss right basically like ไทยโจ๊กอะทุกคนเขารู้ใช่ไหม instead say if the outside temperature is too hot it's so hot outside some people might say I'm hotter compared to the German jokes or that's so meaner it's meaner Not all of them, not all of them, but it can be. Yeah. I think we're in general much better at taking criticism too. So if someone says something like that, you don't immediately feel offended. We know what is a joke and what is serious, and as long as you're not impolite or disrespectful, anything is fine. อันนี้ต่างกับไทยเขาเจอมากนะที่ทีมมูลพูดมาว่าแบบไม่ว่าจะเล่นโจ๊กหรือแบบวิจารณ์อะไรเขาเนี่ยเขาจะไม่แบบงอนโกรธหรือขุ่นเคืองแต่สำหรับผมนะผมรู้สึกว่าคนเยอรมันอารมณ์ขันน้อยกว่าคนไทยเยอะมากเพราะคนไทยแบบเรา make jokes 24/7 อ่ะเราสามารถ make joke ได้ทุกบทสนทนาในขณะเดียวกันใครคุยกับคนเยอรมันจะรู้เลยว่าทำไมเหตุผลลอจิกฟังก์ชันเมคานิกคือแบบทุกอย่างต้องแบบ
เปอะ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  speaking of criticism เนี่ยก็เลยอยากรู้ว่าเวลาคนเยอรมันเขา criticize กับคนไทย criticize is there any difference Yeah, for sure. For sure, a huge difference. Like in Thai, really have to kind of talk around it, but it takes you so long, and then you never know did the other person really understand it. It's so like for me unnecessarily complicated. In Germany, I'm just like if I notice, for example, today I came a little bit late, very un-German. But if it would always be like this for you to tell me, hey, you're always late. Can you be on time next time? Even if we're not close friends, very normal. I would be like, yeah, sorry, I know, I will try to be more on time. โดยที่ without anyone offended Yeah, for sure. I think people would be more offended if, for example, I would tell your friend, hey, he's always late, he's never on time, can you tell him? Then German people would be like, why don't you tell me? Like, why do you have to talk about me behind my back to my friends? If you have a problem with me, just come and tell me. Done. ข้อนี้เนี่ยต้องถามเลยนะ ผู้ชายเยอรมันเนี่ยเขานั่งฉี่จริงดิ According to my research 40% to 61% of German men sit down to pee If you're at home, I think all of my friends sit down. Everyone likes to be comfortable, right? Yes, So in general, I would say people tend to be lazy. If there's a chair, you sit down if you wait. So why, when you pee, you stand? It makes no sense. True. Unless if it's a public restroom, it's different. If they don't have the standing one and you have to sit down, people will probably still stand. But that's only because of like hygiene. แล้วต้องปิดฝากดส้วมไหม คิดว่าปกติคนเยอรมันไม่ทำแต่จริงๆแล้วนะอันนี้เป็น science ต้องบิดก่อน flush นะเพราะตอน flush จะมี germs เยอะ จริง So, scientifically but yes people don't know that. People flush and then close it. The only reason you have the lid is to close it so that when you flush, it doesn't spread. เห็นไหมผู้ชายเยอรมันเขานั่งฉี่จริงๆนั่งฉี่มันสะอาดอะคนเข้าถัดไปอะรู้สึกว่าไม่เปื้อนไม่เฉอะไม่แฉะเกาหลียุโรปหลายชาติเขาก็ทำกันหมดแล้ว ดังนั้นนะครับนั่งฉี่ไม่ใช่เรื่องแปลกครับยืนฉี่ตั้งหากที่ผมรู้สึกว่าสะอาดน้อยกว่านั่งฉี่นะจริงหรือเปล่าที่เดทแรกของคนเยอรมันเนี่ยอาจเป็นการเดิน Are you guys like going to the restaurant or like the shopping malls ใช่เพราะที่เยอรมนี we have parks and the street is nice to walk on. There's no trash on the street. In Thailand, sometimes if you walk and step on the wrong tile, it splashes off the water and stuff like that. In That's what I hate. I know. So in Germany, we don't have that. The weather is also a little bit colder, so you don't sweat. Maybe you're gonna get an ice cream and then walk with the ice cream, especially if it's a new city. That's also one thing German people like to do. They might meet in a city where they've never been to, and then just explore the city together, walking around. You just ask like, yeah, when are you free to meet? What do you want to do? You want to go for a walk? Sounds good. Let's go. Oh That's it, gotcha yeah. I see What was your highest kilometers Could be 10 kilometers. 10 kilometers it's true I wouldn't be surprised. Yeah. Like what I researched, like a 10 kilometer walk counts as a date. It's like a mini marathon. We've been walking forever now. Maybe it's like a test for the partner to see if this body. No, I don't know. It's just, I think if you would take a walk with someone, it's also very nice to talk to them. If you go to a restaurant, right, and then you eat half of the time, you can't really talk. Even like, especially if it's maybe at a beach or something like that, or if it's like cold outside and you share the jacket or holding hands and stuff like that. It's a very romantic thing. So I like it personally, but I know Thai people don't walk. I learned that. It's long just ago. way too hard to walk outside. Yeah, it is. ส่วนตัวนะผมว่าเดินเดทเนี่ยเป็นไอเดียที่ไม่ได้แย่เลยนะ คือเดทแรกมันไม่จำเป็นต้องแบบอยู่ดีๆไปกินข้าวกันบ้างไปเดินก็ได้ เดินไปคุยไปทำความรู้จักกันไปอ่ะบางทีผมรู้สึกว่าคนเยอรมันจะแบบเฮ้ยยังไม่อยากรีบด่วนจะไปแบบดายอินกันในร้านอาหารนะเพราะมันแพงด้วย การแบบ let's go for a walk แบบไปเดินคุยกันไปอะไรเงี้ยถ้าเราคลิก second date อาจจะเป็นร้านอาหารก็ได้ that's a good idea นะใช่ไหมเบียร์ใช่ไหมครับ ไม่ตอบนอนเดทอันนี้นอนเดท คนเยอรมันเนี่ยมื้อเย็นน่ะกินน้อยสุดจริงดิ Yeah, I would say so. German people eat a big breakfast, then eat a very big lunch, and then in the evening, if they're hungry again, just like more snack or something like that. The word that we use in German is Abendbrot, and it's literally translates to evening bread. You don't have to eat bread, but literally translated, it's evening bread. And when I was younger, I used to complain to my mom very, very often because I'm getting hungry in the evening, and then we only have like bread or something. Like, Mom, can we not cook again? Nope, just during the day. Okay, late I have a night. question คนเยอรมันเนี่ยเขากินขาหมูเยอรมันเนี่ยตอนกี่โมง ถ้ากินข้าวหมูนะต้องกินกับเบียร์ต้องเป็น lunch หรือ evening Lunch? but late lunch แต่รู้ไหมที่ประเทศเยอรมัน supermarkets or any shopping center หลัง2 ทุ่มปิดวันอาทิตย์ปิด so even if you at late night want to get food
you can't find it. Even restaurants, maybe 10 p.m. No that's bad for Thai people Yeah, and the reason they do it is to protect the workers because they want every worker to have a day off and also not work late. ผมรู้สึกว่าการแบบกินไลท์ดินเนอร์หรือกินมื้อเย็นแบบเบาๆเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องที่ดีนะแบบในทางวิทยาศาสตร์แล้วเพราะว่าถ้าเรากินดึก2 ทุ่มอย่างเงี้ย3 ทุ่มอย่างเงี้ยคนเรามันต้องใช้เวลาเยอะนะ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงในการที่แบบจะต้องย่อยให้หมดอะไรเงี้ยดังนั้นจริงๆแล้วถ้าเรากินกลางวันแบบบิ๊กกินเย็นแบบไลท์เนี่ยอาจจะดีกับร่างกายนะเพราะว่าระหว่างวัน during the day เนี่ยเรามีเวลา digest หรือย่อยมากกว่าเดิมอันนี้นี่เป็นคำถาม extra ละกันคนเยอรมันเนี่ยเขาไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านจริงเหรอแล้วที่เยอรมันเนี่ยมีเยอรมันมุงไหมเพราะที่ไทยเนี่ยเรามีไทยมุงใช่ไหม when it comes to like accident when it comes to like something occurs Thai people are like hey you need any help hey If it's like a real emergency, then for sure everyone will help, like even in Germany. But if it's more something like maybe you see someone fight or you see someone crying, if it's not a child, people will think it's disrespectful to approach them. You know, that person already is having a rough time, obviously, and I don't want to go there and additionally annoy them. really that's the mindset behind But I have to say จริงๆแล้วคนเยอรมันชอบเผือก เผือก You know? เอ้ยรู้จักคำว่าเผือกได้เหรอ ใช่ ชิมอน For example, if we are in a public place, if we sit together, right, and then there's another person who clearly, if we talk, has to listen. It's not their choice, right? If we talk, they will hear it. You can just like listen, and if I make a joke and he has to laugh, he can laugh. It's not impolite. It's totally fine. no it's so weird we have to hide it we cannot like know. we have to pretend we're not listening I didn't to hear anything anything, like I yeah. didn't hear it even though I completely understand the whole stories I think I told you before I was taking a train with my girlfriend. It was from Austria to Germany. So in between there will be somewhat of a border control. And then they asked me, oh, you travel together? You live in Thailand both? I said, yeah. And then all the people around started to talk about Thailand. I was like, oh, really? Thailand? What is the weather right now? Oh, I love Thailand. The beach there is so nice. Everyone just started to talk about it. everyone joins the conversation Yeah. okay in Germany Yeah. ถ้าพูดเสียงดังนะบางระวังคนเยอรมันเขาจอย No right conversation of privacy in public. ทำไมประตูที่เยอรมันเนี่ยมันหนักเหลือเกิน Look at Thai doors okay Oh yeah, now that you say, no, it's true. I realized now because I wanted to change the doors in my condo here in Thailand. จริงเหรอ And I went to Taiwatsaru and none of the doors had high quality. I was like, what is this? Oh, just paper. I don't know why. But I think German people like quality in general. Like everything needs to be high quality. You don't buy something or put something there that you know is not gonna last a long time. But also all furniture is much more expensive in Germany. I remembered I just bought a new couch for me here. I paid like 7,000 baht. And my sister bought a couch at the same time. And she paid 70,000. And that's normal. โอ้โห 70,000 กับ 7,000 คนเยอรมันเนี่ยเขาใช้แบรนด์ Bosch ไหม We have it, but it's not like a high quality brand. I know. Really? And It's I didn't considered know a that. high quality brand here. I didn't know that. I wanted to buy like a screwdriver set, and then I had it in my hand. I called my dad, like, yeah, you know, they actually have the German brand here. I think it's good, Bosch. And he was like, no, that's trash. I was like, oh, okay. Never mind. You being German right now because you straightforward. Yeah. I'm sorry if anyone from Bosch is listening. I'm sorry. What about this brand? Okay, Hefele คนไทยเรียกว่า Hafele Hafele, yeah, I saw it. Hafele อ่ะ I never actually saw it in Germany. I saw it in Thailand, and then I knew because of the Life letter. is a hoax. Okay, I'm done. Maybe, I'm done but talking. I'm not saying they don't have it. I just never saw it. อากาศหนาวหน้าวินเทอร์เนี่ยคนเยอรมันเนี่ยเขาจะเปิดกระจกทำไมกัน Young bird ใช่ไม่รู้ทำไมแต่คนเยอรมัน we love fresh air. Then you open the entire window, but only for like a minute to get the fresh air in, and then you close it again. It's called Stoßlüften. Freezing Yeah. 0 องศา minus temperature. ติดลบ Young bird you. ก็ยังเปิดกระจก ใช่ใช่ But only the tilting, not the the whole tilting way. ก็คือเอียงๆมา It's if you tilt it, it opens like this, and if you open all the way, it opens to the side, like a door. so tricky right ใครอยู่เยอรมันนะลองเปิดกระจกดูแล้วจะตกใจว่าเฮ้ย จะรู้สึก กระจกเสียหรือเปล่า ใช่ Is it พังแล้วหรือเปล่า Is it broken First time meet Derman Winkel. ที่เยอรมันเนี่ยมีไอน์สไตน์เป็นไอดอลหรือเปล่า Einstein? Albert Oh, Einstein. Einstein. Yeah. เดี๋ยว Right. opposite again Einstein. Einstein Stein. Stein ก็คือไอน์สไตน์ในภาษาไทย I feel like Einstein is was such a great inventor and such a intelligent person. It's not really correct of German people to claim him. You know, it doesn't mean German people are smarter in any way just because he was born in Germany. It's just a very intelligent person. So it doesn't matter where he's from. In my entire life, I never heard anyone from Germany say like, yeah, Einstein come from my country. Like, doesn't matter. Oh Yeah, my gosh not at all. เฮ้ยสรุปแล้วเนี่ย
ขนาดไอน์สไตน์เป็นคนเยอรมันเนี่ยคนเยอรมันเขาไม่ได้เคลมนะว่าแบบเขาเป็นคนเยอรมันคนเยอรมันต้องภูมิใจคือเขาเก่งเพราะเขาเก่งเขาเองอ่ะกิจกรรมยามว่างของคนเยอรมันเนี่ยเขาทำอะไรกัน Go swimming at a lake, go for a walk, bicycle riding, something like this. แล้วแต่เป็นหน้าอะไรครับหน้าหนาวชอบไปสกี Otherwise, if it's like if it's just at home, most people just like to drink a beer. กิจกรรมยามว่างคือเขา drink Beer beer in German culture. I can't deny it. Every city normally, like every bigger city in Germany, has like their own beer, and most of them are good. But my personal taste is Augustiner from Bavaria. You can start drinking when you're 16, and we don't have to keep it a secret from the parents neither. If I would ask my parents in that age, can I try their beer? They say, yeah, sure. นะต่างมากนะ yeah sure พ่อแม่ they allowed it right I mean, it's okay if you drink, as long as you still behave. responsibly Yeah, exactly. I did ask about like activities you do in your free Yeah, we time end up and then with beer. That's why so did we end German. up talking about beer drinking beer okay that's funny If you ever travel to Germany and you go on a train and then suddenly the whole train is filled with drunk people that shout around and sing around, then that means that train is going to a football game. คนเยอรมันเนี่ยภูมิใจอะไรในชาติมากที่สุด yeah because you got great cars you know Mercedes BMW Audi you got great inventor you got great football such Thank like you. one of the greatest country นะใช่ไหม คิดว่าคนเยอรมันปกติไม่ปลื้มใจคิดว่าทุกคนรู้แล้วที่เยอรมนีก่อนมี during the Second World War we have the Nazis right and because of that German people are not very proud of their own country even up until now if you're too proud of the country it seems you will be put into the category with like racist people and you know nationalism and German people are very careful of that when I was like 10 years old during the World Championship of football people would still not really use the German flags to put on the cars or like at the house or something because celebrating the German flag would be a little bit like controversial nearly. That's also where the straightforwardness, the willingness to resolve conflicts come from, I think. Back then, one of the biggest problems was that the people who were against that movement, they were not able to really voice their opinion. So after that, even in school, they would teach kids that having like an open mind and like discussing about everything and having a free opinion is extremely important to German people. Okay clear like very crystal clear นี่คำถามสุดท้ายเลยเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าที่เยอรมันเนี่ยทุกอย่างต้องมีไลเซนส์มี permit จะไปตกปลา ต้องมี license จะไปตีกอล์ฟ น่าจะต้องมี จะเปิดร้านขายของมือสอง ต้องมีแล้วก็ยากมากต้องมีแล้วก็ยากจริงนะถ้าอยากขายอาหารถ้าไม่มีห้องน้ำเขาเป็น street food ใช่ไหม ใช่ ต้องมี license ของร้านอื่นที่มีห้องน้ำแล้วก็ เฮ้ย คงจะใช้ได้ครับ Hey, this is crazy I know This is good I mean That's all. crazily good วิดีโอเนี้ยไม่ต้องอธิบายเลยว่าเยอรมันคืออะไร ทุกคนถ้าใครดูเนี่ยต้นจนจบนะจะสัมผัสได้ถึงความเยอรมันแบบความพูดตรง German standard German quality ลาไปก่อนนะ ขอบายบายแบบเยอรมันได้ไหม Auf Wiedersehen Auf Wiedersehen Perfect Perfect. Hey, oh my god that was so good I'm not gonna say it That again was ทุกคน perfect, yeah Just ไว้ keep เจอกัน it. Bye bye บายบายถ้าเกิดว่าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับฝากช่วงวัฒนทีมไว้ด้วยเลย เพราะว่าเราจะแบบดึงเพื่อนต่างชาติมาจากนู่นจากนี่อะไรเงี้ยผมว่ามันลึกซึ้งนะเรื่อง people นะเป็นอะไรที่แบบผมชอบมากๆติดตามไว้เถอะ subscribe ช่อง Slang Aholic ด้วยนะครับคุยมาตั้งนานยังไม่ตื่นเลยนะครับหลับปุ๋ยนะครับผมมีแมว2ตัวแล้วนะตัวหนึ่งชื่อ Oxford ตัวนี้ชื่อ Bria ฝากด้วยนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายสิ